тахан вай бусалба нах чӀоагӀа лорабала безаш, чӀоагӀа хила езаш ха я ер, дий хьона. Вай моастагӀчо, дий хьона, зулам хьаде, адама юкъе, бусалба наха юкъе фитна доаржаде, кхераме долаш, тахан вай лорадала дезаш дерригаш а, хӀана аьлча, фитна тӀайса гӀолла хьона сом даьккхачун Даьла наӀалт хилда аьнна вай Элчано, صلى الله عليه وسلم. ЧӀоагӀа вай лорадала дезаш хӀама да из, хӀана аьлча Дала вайга: «إنما المؤمنون إخوة في الدين فأصلحوا بين أخويكم». Бусалба нах цхьан динагахьа болаш, цхьан дина тӀехьа болаш вежарий ба хьона, вӀаший юкъе юкъ тохаш хилалаш, вӀаший дика деш хилалаш, йоах вайга Дала, хӀана аьлча Дала: «فلتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر», яхаш Дала аят доаладаь. ТӀаккха тахан вай цаӀ хила дезаш, вай барт хила дезаш, вайна юкъе цхьа хьал егӀача хӀамах тара ба хьона, йоах, бусалба нах. Цхьа оагӀув, цхьан кулго воша кулг бӀехдича, цхьан кулго воша кулг цӀендеш, цхьа оагӀув хьаллоацаш, бусалба нах сий лорадеш, бусалба нах эхь лорадеш, иштта тахан хила дезаш да вай, Дала вайга амар деш, бусалба нах лораде аьнна, бусалба нах вай лораде дезаш, тхьовра Адам замангахьа Дала аят дайта, шо вӀаший моастагӀий долаш, цӀийнаш Ӏоухаш, шо долча хана Дала: «فأصبحتم بنعمته إخوانا», цу Даьла ниӀматаца вежарий хилар шо, йоах Дала. Цу бахьанашка из вошал вай лораде деза, вай цаӀ долаш дӀадаха деза, из аргда-кх вай бусалба вежарашка.